parnaik ni Tuhan Jesus, pardingatan parnaik ni Tuhan Jesus. Halani ai sirsir haganupan hita laho mangolopkon malas ni uhurta in na dob ipaondos hubanta haganupan. Na porlu ipatugahkan nami hu tongah-tongahta, kolekte isediahon dua kantong, jadi pasirsir hita kolekteta dua hali. Martarima kasih do hita hubani Tuhan, halani ipasompat hita martumpu marsada bani panorang on. Pitah halani holong ni Tuhan, na manramotkon haganupan hita pribadi lepas pribadi das bani nuan on. Halani ai, ibagas gok martarima kasih, gok malas ni uhur, paondos hita ma puji-pujian sidearan hubani Tuhanta. Halani ai, pasirsir hita ma dirita, ibere hanami panorang saat teduh hubanta haganupan. Jesus hundul i siamun ni Naibata, in ma Jesus Kristus, Raja na ipabangkit Naibata. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 79, bait 1 pakon bait 2, riap ma hita jongjong. Jesus Kristus in do Raja, ipabangkit Naibatanta, manggomgomi hajojon, manggomgomi hajojon, janah ganup hajolmaon, ingon Bani do martuhan, iakuhon in do Tuhan, iakuhon in do Tuhan. Haganupan malekatni manlioti paratasni, pasangapkon Raja in, pasangapkon Raja in. Na humbabou markuasa, harajaon i tanohta, mangirikkon titahni, mangirikkon titah. Anggo seng madurus daroh. Ai seng masuk Kristus hu bagas na mapansing, na pinauli ni tangan, gambaran ni na sintong ai, tapi hu nagori atas sandiri do, laho patuduhkon dirini nuan i lobei ni sagala, i lobei ni Naibata na manghophop hita. Ambit sonai, maningon gati do Ia marsitaronon olat ni partombei ni dunia on. Tapi sahali tumang do talar Ia hubani ujung ni panorang, laho parontihon dousa in, marhitei galangan, igalangkan galangan dirini. Sonai do age Kristus, dob hona galangan sahali, laho mamorsan dousa ni jolma na mabuei in. Halani ai marmalas ni uhur ma hita mardingat na dob naik Tuhan Jesus Kristus hu nagori atas, anjaha mambere panotap banta. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ondos ma malas ni uhur pakon tarima kasih nami Bamu Tuhan, halani domma ipatalar Anakmu Jesus Kristus dalan situjuan nami in, in ma nagori atas in. Domma naik Anakmu Jesus Kristus hu nagori atas, anjaha ibere Ham do panotap bennami halak na porsaya. Ondos ma tongon haganupan in bennami anjaha marhataridahan ma totap marhasadaon pakon pangidangion nami marhitei kebaktian na ibahen hanami panorang on. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, ondos ma haganup hanami on hu Bamu. Amen. Marhitei olob-olob do naik Tuhanta in. Ringgas ma hita mamuji, janah ihutkon hita ma bokas ni dalanni. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 77, bait 1, 2 pakon 3. Tangar hita ma hata ni Naibata, barita pasal parnaik ni Tuhan Jesus hu nagori atas, ai ma na tarsurat bani Lahoan ni Apostel bindu 1, ayat 1 das hubani 11. Bani suratku na parlobei in, Ale Teopilus, husuratkon do pasal haganup na binahen ampa podah na pinungkah ni Jesus. Dob salpu hamarsikon na tinoronni ai, ipatariahkon do dirini manggoluh bani sidea marhitei buei tanda, ai ma ibagas si-40 ari na pataridahkon ai dirini bani sidea, lanjar marsahapkon pasal harajaon ni Naibata. Ia si Johannes bah do ididihon, tapi Tonduy Napansing do didihononku bani nasiam seng pala piga ari nari. Nini ma hubani sidea, seng urusan nima ai, mambotoh adanganni atap panorangni, na dob tinontuhon ni Bapa in ibagas kuasani sandiri. Jadi dob ihatahon sonai, tarangkat ma ia inonoi sidea, dob ai ilingoti ombun ma ia humbani panonggor ni sidea. Na mangkatahon, nasiam halak Galilea, mase ma seng jongjong nasiam mangkawah-kawah dompak datas? Anggo Jesus ai, na tarangkat do hu lobei ni nagori atas, songon nagori atas, di atas. Martuah ma halak na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amin. Iporsan Tuhan in do haganupan palanggaron pakon dosanta. Halani ai roh ma hita hu Bani ibagas na mangatahon tarima kasih na banggal bani ganup pangkopkoponni on. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 78, bait 1, 2 pakon 3, bani bait patoluhon jongjong kuria. Martonggo ma hita, mansopotkon dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata na mangkaholongi hanami ampa na gokan idop ni uhur. Iharosuhkon Ham do ase ihaholongi hanami hasomannami songon dirinami sandiri. Uhurnami gati do igoki subil pakon domdom. Gati do homa hanami lolei mandalankon tanggung jawabnami laho manonggohon hasoman ampa pagolpahon hasomannami. Sasap Ham ma dosanami in. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ia na mangkaholongi hita, anjaha na paluahkon hita humbani dosanta marhitei darohni, na manjadihon hita gabe harajaon hamalimon bani Naibata Bapani. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Dear layak ni Tuhan in do na mambere haluahon hubanta. Janah padan ni Tuhan in, padan sidearan, padan na mantin ma tongon. Puji Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 448, bait 1 pakon bait 2. Mantin in do hape padan ni Tuhan Jesus, pamalas uhur tene, bai ganup na tinobus. Dear tumang padan i na gabe sijoloman, patogu uhur do in bai na marpangarapan. Sai hagoluhkon ma in. hita ma hata ni Naibata na gabe sibasaon, ai ma na tarsurat bani Pasalmen bindu 93, ayat 1 das hubani ayat 5. Jahowa do Raja, marpakean hamuliaon do Ia, marpakean anjaha margonditkon hagogohon do Jahowa. Tongon, ipajonam do dunia on, seng anjai dugur. Totap do paratasmu humbani na basaia, humbani mulani-mulani domma dong Ham. Marbanggal do bah, Ham Jahowa, maling do pardosong ni bah, doras tumang do parhasakni. Gogohan do marimbang parhasak ni bah marbanggal, gogohan marimbang pargilumbang ni laut. Lobih markuasa do Jahowa i nagori atas. Hasaksianmu tongon do tarhatengerhon, hapansingon do na patut bani rumahmu, Ham Jahowa ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marrimbagaskonsi. Amen. Naibata Situmbulan in, Ia do Rajanta, na dob mangkopkop haganupan hita. Puji Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 469, bait 1 pakon bait 2, bani bait paduahon jongjong kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 74, bait 1 pakon bait 2, dob konsi ai doa syafaat. Salom hubanta haganupan. Penegasan tingting bani Minggu Parnaek ni Tuhanta Jesus Kristus sadari on. Na parlobei, sadari on bahenonta do pangapohon kuria bani keluarga na tading ni Bapak Elvin S. Purba ondi, siluk salosei kebaktianta. Na paduahon, barita pusok ni uhur. Na parlobei, domma marujung goluh Bapak Walmen Sipayung, orang tua ni Inang Ana boru Sipayung, atap pe simatua ni Bapak Erik Sinaga, bani ari Selasa, 27 Mei 2025, i Siantar. Mulak do keluarga on hu huta, ase tongon hita sidea sehat das hu huta. Na paduahon, domma marujung goluh Bapa Sintua Emeritus Saman Girsang, ai ma orang tua ni Inang Rosmerita Girsang, atap pe simatua ni Bapa Samas Jan Mesdin Tua Sitio, bani ari Rabu, 28 Mei 2025, i Rumah Sakit UKI Jakarta. Ase tongon hita homa keluarga on, ase ibere Tuhan gogoh bani mandompakkon na masa on. Na patoluhon, persiapan atap pe marguru manjalo horja banggal na mapansing atau HBN bani Minggu 1 Juni 2025, iadongkon setelah ibadah kebaktian pagi pakon siang. Pelaksanaan HBN Minggu 15 Juni 2025 bani kebaktian pagi pakon siang. Ase persiapkon hita ma hadirionta untuk HBN on. Ai ma penegasan tingting, ase martonggo ma hita. Tarima kasih Bapa, isombahkon uhurnami hu lobei-lobeimu bani parramotionmu goluhnami. Boi hanami Tuhan marmalas ni uhur panorang on bani kebaktiannami parnaek ni Tuhan Jesus Kristus. Bapa, haganupan in idop ni uhurmu do na ijalo hanami bani pardalanan ni goluhnami. Halani ai Bapa, ajari Ham hanami, togu-togu Ham hanami bani pardalanan ni goluhnami, ase tongtong hadirionnami na iharosuhkon uhurmu. Age pe Tuhan, bagei tantangan, bagei permasalahan na ihadapi hanami bani dunia on, tapi kami yakin dan percaya Bapa, sungkup do idop ni uhurmu mangkasomani hanami. Bani panorang on pe Tuhan, martonggo hanami bani hasomannami na berduka, Bapa Erik Sinaga pakon keluarga Bapa Jan Mesdin Sitio. Bani parujung ni orang tua nami in Bapa, ase bere Ham tongtong apoh-apoh na humbamu, gogoh na humbamu, ase tongtong Tuhan bani na masa on ulang mandele hasomannami. Tapi iboan hanami sidea ibagas tonggonami Tuhan. Bere Ham ma tongtong sidea penghiburan na humbamu. Atap aha pe na irencana ni keluarga domu hubani parujung ni orang tua in, acara adat ni hajolmaonnami, ase tongtong Ham campur tangan. Age bani sadari on pe Tuhan, siluk kaluar minggu holi atap pe kebaktiannami on, bahenonnami do pangapohon kuria bani keluarga na tading ni abangnami Elvin Purba. Ase tongtong Tuhan marsada hanami, marsiapoh-apohan hanami Tuhan, saling support hanami bani pardalanan ni goluh on. Bapa niombah nami, na etek, na marsikola, das hubani universitas Tuhan. Iboan hanami sidea ibagas tonggo nami, atap ija pe sidea maringanan bani panorang on, ase Ham tongtong Tuhan na manjagai sidea, tarlobih niombah ni kuria-Mu, na daoh humbani orang tuani. Porsaya do hanami Tuhan, pardimataon-Mu do sidea. Bapa, buei dope sipangindoan nami bani pardalanan ni goluh nami on. Tapi porsaya do hanami Tuhan, na terbaik do ibere Ham hubennami. Pakon ajari Ham hanami Tuhan martarima kasih bani na dob nijalo hanami in pasu-pasu-Mu. I atas ni ambilan na madear ni padas ni PW nami hubennami. Marianan ma tong ibagas hauhuron nami, age inang PW nami pe Tuhan, bere Ham tongtong hasehaton. Tarpuji ma Ham Bapa bani pardalanan ni goluh nami, ibagas Jesus Kristus, roh hanami mangindo hu lobe-lobe-Mu. Amen. Jesus hundul i siamun ni Naibata, laho mambobai hita, ase pataridahkon uhur na marhaporsayaon pitah hubani Tuhanta in. Halani manggoluh ma hita ibagas malas ni uhur, janah ringgas ma hita mangkobaskon horja na madear in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 503 bait 1 pakon bait 2. Pai malas ni uhur do au mamuji Ham Tuhanku, ai ipanalom Ham hape au marhorja bai pohon-Mu. Megah, megah uhur on mangkorjahon parentah-Mu. Boi au dirgas nuan on, Ham do na mamasu-masu. Na boi mambaen au talup hatengeran bai horja, ase torsa horjaku ganup, Ham do na mardimata. Megah, megah uhur on mangkorjahon parentah-Mu. Boi au dirgas nuan on, Ham do na mamasu-masu. Diatei tupa ma sombah ni uhur nami hu Bamu Tuhan nami, Raja Siparmonang, domma italuhon Ham kuasa, domma monang Ham, domma saut haganupan na dob binagahkon ni Bapa na i surga. Sadari on riap do hanami, Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Marmalas ni uhur haganupan hanami, halani dihut ma homa hanami parsimada bani harajaon nagori atas ai. na domma pinasirsir ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus. Ibagas malas ni kuria-Mu, ungkab do uhur nami Tuhan, siholan do haganup hanami, ase iparsahapkon Ham bani hata-Mu. Halani hata-Mu in do na markuasa, hata-Mu in na manggoluh totap humbani mungkahni, sonari ronsi sadokah ni dokahni. In do homa na boi patupahon pargoluhan na madear hubannami i tongah-tongah ni na mandalani ari-ari ni goluh nami on. Halani ai, parsahapkon Ham hanami haganup na humpuli jon Tuhan, bani hata-Mu, hata hagoluhan in. Urapi Ham homa juak-juak-Mu na padaskon hata-Mu, ase riap ma hanami haganup tarulih, tarpasu-pasu, laho manjalohon hata na humba-Mu. Ibagas Kristus Jesus Raja na dob monang in, hanami martonggo anjaha martarima kasih. Amen. Syalom hubanta haganupan. Sonaha do kabarta? Luar biasa. Iya, jadi bani panorang ari sadari on, haganupan na morsaya laho patuduhkon malas ni uhurni ibagas pesta pardingatan bani parnaik ni Tuhan Jesus Kristus. Anjaha untuk ai riap ma hita lobei menyampaikan salam sukacita kita. Hatahon hita ma hubani na i kiri dan kanan, hatahon hita ma, selamat parnaik ni Tuhan Jesus. Iya. Halani nongkan mungkin lape sompat marsisalaman, ai ma panorangni. Dear, Bapa Inang juga na maposo bani ibadahta sadari on, parnaik ni Tuhan Jesus Kristus, kita akan disapa dalam kebenaran firman Tuhan, dan nats khotbah kita dari kitab Efesus bindu 1 ayat 15 das hubani ayat lagi. Efesus 1 ayat 15 das hubani ayat 23. Kita akan membaca secara bergantian, aku membaca bani ayat 15, nasiam ayat 16. Kita akan selalu baca dalam dua bahasa. Mase dua bahasa? Ase haganup mangarusi. Poria dong na lang mambotoh bahasa Simalungun. Dear, judul perikop ni isobut tonggo bahen pangarusion pasal hasangapon ni Kristus. Ase au pe dob hubogei, sorry. Lape kontek, hudia do. Tolong, oke, oke, baik. Ase au pe dob hubogei pasal haporsayaon nasiam bani Tuhan Jesus, ampa holong ni uhur nasiam bani haganup halak na pansing in, Agak lama ya. Oke. Andohar ibere Naibata ni Tuhanta Jesus Kristus, Bapa ni hasangapon in, bani nasiam tonduy hapentaron ampa pangungkapon laho manandasi. Anjaha sonaha sulur ni habanggalon ni kuasani in banta, na porsaya halani horja hagogohon na surung in. Hu atas ni sagala harajaon ampa kuasa ampa hagogohon ampa hamuliaon ampa haganup goran na targoran, seng pitah i dunia on, tapi dihut do bani na roh magira. Rap hita mambasa, in ma angkulani, hagogokni, na manggoki haganup, ibagas haganup. Kita juga baca di dalam bahasa Indonesia. Karena itu, setelah aku mendengar tentang imanmu dalam Tuhan Yesus dan tentang kasihmu terhadap semua yang kudus, Kenapa ini? Ayat 17. Dan meminta kepada Allah Tuhan kita Yesus Kristus, yaitu Bapa yang mulia itu, supaya Ia memberikan kepadamu roh hikmat dan wahyu untuk mengenal Dia dengan benar. Dan betapa hebat kuasa-Nya bagi kita yang percaya, sesuai dengan kekuatan kuasa-Nya. Jauh lebih tinggi dari segala pemerintah dan penguasa dan kekuasaan dan kerajaan dan tiap-tiap nama yang dapat disebut, bukan hanya di dunia ini saja, melainkan juga di dunia yang akan datang. Kita bersama-sama, jemaat yang adalah tubuh-Nya, yaitu kepenuhan Dia yang memenuhi semua dan segala sesuatu. Demikian teks ni ambilan banta bani panorang on, na martuah ai ma halak na manangar hata ni Naibata, na marimbagaskon ronsi na mangkagoluhkon. Amen. Hita haganupan bani panorang on imasuki hita satu perayaan pesta, na ija Jesus naik mulak hu nagori atas. Tontu on irayahon hita sekali dalam 1 tahun. Domma idingat hita merayakan turunnya Roh Kudus atau Pentakosta, hari yang ke-50. Pasal na domma ijanjihon sanggah Ia naik hu surga, domma ipatorang hubani ganup susian ai bahwa kamu bukan sendiri. Nasiam lang hupaturut, lang hutadingkon, ya, lang marhasoman, tapi sihol do jaloon nima hagogohon ni Tonduy Napansing bani parrohni ai, ai ma na ipestahon hita bani panorang Paskah. Oh, salah. Pentakosta. Jadi hita haganupan sadari on, topikta isobut, Jesus hundul i siamun ni Naibata. Anggo isobut Jesus hundul i siamun ni Naibata, kira-kira naha do hita mambayangkon ai? Jadi anggo kita cobalah secara visual seperti ini, bahwa Jesus rap pakon susian ai sanggah ini muridku, baptislah mereka dan ajarkan kepada mereka apa yang telah kuperintahkan kepadamu. Jadi sebelum naik ia terangkat ke sorga, domma ipatotap uhur ni ganupan susian na porsaya hubani. Jangan pernah takut. Ya, tugasmu kemudian adalah jadikan semua bangsa, anggo isobut semua bangsa, lang ai ipilih-pilih. Haganupan na tinompa, ai do maksudni. Jadi ini amanat agung yang diberikan kepada para murid di awalnya, supaya itu dilanjutkan kemudian oleh setiap orang yang percaya. Nah, jadikan semua bangsa menjadi muridku. Dob konsi ondos ai nini diakhiri dengan kata, ya, sai hasomananku do hanima ronsi ujung ni dunia on. Jadi Tuhan tidak memberikan amanat itu hanya horjahon hanima ma, langsung ai. Tapi nini, hasomananku do hanima. Aku akan menyertai engkau sampai ke ujung bumi. Aha do na terjadi ijai? Pada waktu itu, setelah dia sampaikan, maka Yesus pun terangkat. Nongkan bani bacaan kita ihatahon, sanggah Jesus terangkat, semua murid itu melihat dia sampai seperti gambar ai. Ya, diekspresikannya seperti itu. Tapi adong mangkatahon, mase do nalap nasiam kawah-kawah hu datas? Karena dia sudah kembali kepada Bapanya. Anjaha tugas berikutnya adalah lang soh nasiam i Betania on, tapi kembalilah ke Jerusalem. Kembalilah ke Jerusalem. Maksudnya aha? Nah, bukalah kemudian lembaran baru untuk sebuah misi yang besar. Aha nongkan misini? Menjadi saksiku, ya, das hu ujung ni tanoh on. Dan ketika itu terjadi, mereka bersukacita dan mereka ada di Bait Allah untuk terus berdoa dan berdoa, menyusun strategi bagaimana mereka harus menyampaikan dan melaksanakan amanat agung yang mereka telah terima itu. Dan dimulailah misinya dari Jerusalem ke Judea. Jerusalem itu adalah internal keluarganya. Ya, ke Judea tetangganya. Lalu ke Samaria hubani bangsa na legan dan sampai ke ujung bumi hubani, dan memberitakan firman Tuhan itu merupakan anugerah yang besar bagi setiap murid itu. Jadi ambilan na madear. Bayangkanlah itu. Maka itulah yang dia lakukan. Menginjili ke mana-mana, termasuk ke Efesus. Waktu surat ini, surat pastoral ini mau disampaikan ke jemaat yang ada di Efesus, dia tulis itu dari penjara. Itu Paulus, ya, menulis surat itu dari penjara. Dan dia sampaikan kepada jemaat itu dengan sebuah sukacita yang luar biasa. Apa sukacitanya? Halani dob konsi marambilan ia hujai hujon, termasuk ma hubani Efesus on, ai domma, ai karena adong opat hali ia bani rute perjalanan misinya. Perjalanan pertama, kedua, ketiga, dan keempat. Dan salah satunya adalah jemaat Efesus. Dan setelah ambilan na madear ipadas hubani kuria na adong i Efesus ai, apa yang dia temukan? Ai ma nongkan ipadasni bani ambilanta sadari on. Kalau nanti kita baca di ayatnya yang pertama, itu sangat jelas sekali bahwa sonaha ma malas ni uhurni mangidah pertumbuhan ni jemaat yang ada di Epesus. Aha na ditemukannya? Itulah yang tadi kita coba lihat di dalam teks ini. Ya, ihatahon ijai. Tolong dulu slide-nya. Kayaknya kurang nyambung dengan ini. Silakan slide do untuk di berikutnya. Oke. Jadi ijon ipasobut sonon bani nongkan ai ayat ni na parlobei 15. Aku mendengar tentang. Anggo isobut aku mendengar, hubogei do pasal hanima. Berarti sudah ada dong yang ditunjukkan, dinyatakan oleh jemaat Efesus itu. Pasal aha ma ai? Nini pasal haporsayaonmu, tentang imanmu, dan tentang holongmu, kasihmu. Wow, luar biasa itu. Jadi ternyata, ya, lang mulak sonin Ambilan Na Madear ai hape, pori pe bahat tantangan. Kita tahu pergumulannya jemaat yang ada di Efesus. Di situ ada masuk dua, ya, gambaran tentang hakristenon. Sada hakristenon na roh humbani halak Jahudi. Tapi adong homa hakristenon na memang humbani halak na non Jahudi, dari bangsa yang lain. Tapi sama-sama pengikut Kristus. Nah, haduasi on adong pertentangan. Ada orang Yahudi, orang Kristen yang datang dari Yahudi merasa lebih super daripada orang yang non Yahudi tadi. Sehingga hanami do sisintongan. Anggo nasiam, seperti itu. Maka untuk ai ma, Paulus tetap mau mendoakan jemaat itu. Halani ai nongkan ai teksta on adalah doa Paulus. Tonggoni do ai hubani kuria ai, ase ulang marbolah-bolah kuria ai. Soal dari mana sumbernya mereka percaya, baik humbani Jahudi atau non Jahudi, sada do goranni, pengikut Kristus. Ase sada sidea, lang adong na marbeda i lobei ni Kristus. Maka itu doa daripada Paulus. Dan dia temukanlah hasil doa itu. Dia katakan, "Malas tumang ma uhurhu. Aku bersukacita karena aku menemukan hubotoh nasiam manggoluh ibagas haporsayaon pakon holong. Aku tahu bagaimana nasiam bertumbuh dengan iman dan juga cinta kasih." Wow, sahalak siparambilan, on ma malas ni uhur ni sibanggalan. Kalau dia tahu jemaat itu bertumbuh di dalam iman dan juga kasih. Iman dengan kasih, ai kan maningon sada do ai. Buah ni haporsayaon do holong. Nah, ai ma na jumpah bani jemaat yang ada di Efesus ai. Halani ai nini, ipatorang homa bahwa Ambilan Na Madear na domma ondos hubani jemaat yang ada di Efesus itu, on ma sada kebanggaan. Lang hubotoh anggo porini ipadohor hita on hubani pertumbuhan ni jemaat kita yang ada di GKPS Cililitan on. Menurut nasiam, dos do hita songon par Efesus on, manggoluh do ijon haporsayaon, manggoluh do ijon holong, songon na ragu-ragu do mambalosi ai. Manggoluh do, salinari, manggoluh do ibanta GKPS Cililitan on haporsayaon pakon ni holong. Amen. Iya, aha ma buktini? Aha ma kira-kira buktini? Nah, anggo bani sidea, memang sintong do. Age pe bahat tantangan na roh nongkan ai, godaan, konflik dan seterusnya, mereka tetap satu. Mereka tetap berpegangan tangan, kuat. Solidaritasnya muncul. Lang adong ijai na pagijang-gijangkon diri. Lang adong ijai na pahebat-hebatkon diri. Na dong ai ma kita bersama. Halani ai do buah ni haporsayaonni. Na ipatuduh ai marhiteihonni na saling marsihaholongan. Ai ma buah ni Ambilan Na Madear. Ai ma na ihatahon ni Tuhan Jesus, ya, sanggah Ia mangkatahon, "Beritakanlah firman sampai ke ujung bumi." Ai ma buahni. Lalu berikut kita melihat Allah memberikan kepadamu On ma tonggoni ai, aha ma ai? Roh hikmat dan wahyu. Ya. Supaya mata hatimu terang, torang paruhuranmu, agar kamu mengerti tentang makna pengharapan atas hidup. Nah, on sada kekuatan, ya, na boi terjadi bani setiap jemaat yang bertumbuh. Aha ma ai? Nini, ibere do hubanta roh hikmat. Aha do roh hikmat? Ada banyak roh. Roh dunia pun ada. Tapi na sihol isobut ijon adalah roh hikmat. Hikmat itu adalah wise. Pemberian Tuhan. Tonduy ni Naibata ibere hubanta. Tonduy na pansing. Anggo isobut Tonduy na pansing, aha ma ai? Papansingkon ganupan uhur ni jolma. Tonduy na pansing homa bertugas laho pasadahon, bukan mencerai-beraikan. Halani ai nini, hubere do, Allah memberikan kepadamu roh hikmat supaya jemaat itu tetap hidup di dalam hikmat. Jemaat yang berhikmat, dia harus mampu menata hidupnya, tidak tergerus oleh arus zaman. Sonai ma patut GKPS Cililitan on. Amin. Maningon do gereja on, GKPS Cililitan on. Ya, maningon do manggoluh ibagas hikmat. Lalu berikutni, mata hatimu terang. Aha do isobut mata hati? Siapa yang menggerakkan? Anggo mata biasa, ma iarusi hita, tapi anggo isobut mata hati, apa artinya itu? Ya. Nini, ya, boi do humbani uhur mangidah. Biasanya kalau mata melihat on do kan, mata na dua on. Tapi anggo isobut mata hati artinya apa? Tang parbagas ni paruhuranta, boi mangidah sonaha do kuasa ni Tuhan ibani pargoluhanta. Ai mase na margareja on, bukan lip service. Kadarnya bukan kulit, kadarnya harus masuk ke dalam hati. Imanmu itu, ya, iman itu bukan kata-kata, tapi iman itu adalah hatimu yang percaya kepada Tuhan. Maka dikatakan, imanmulah yang menyembuhkanmu, imanmulah yang menyelamatkanmu. Ya. Halani ai na margareja on pe perlu ma marlajar hita. Ulang hanya performance saja. Na 2 jam ai, setor wajah. Tidak. Saatnya lah Ambilan na Madear ai benar-benar landing bani ganup goluhta. Ai ma na marianan ibagas tang parbagas ni pargoluhanta. Kita punya mata hati yang terang. Ya, anggo isobut mata hati yang terang, torang paruhuranni. Ulang dadap-dadap bani na siang. Songon dodingta ai kan, gati do dodingkon hita ai. Golap do tong huidah ge siang ni ari, anggo lang Jesus i lambungku manondangi. Tongon do ai? Tongon. Boi do age siang, mirlak mata ni ari, panas sekali cuacanya. Tapi dadap-dadap, golap paruhuranni. Halani ai ambilanta laho paturangkon, mata hatimu harus terang. Engkau bisa melihat jalanmu yang benar. Kenapa? Karena firman Tuhan adalah terang bagi jalanku dan pelita bagi kakiku. Jadi seng dorap-dorap. Botoh nasiam do model ni na dorap-dorap sonari? Aha ma deba ai? Dorap-dorap do anggo isobut sada halak, lang ibotoh rompak ja ia mardalan. Lang ai dong. Asal dalan-dalan. Sipata salah masuk. Halani golap pangahapni. Na lang simasukon pe imasuki. Nah, on ma gati model-model ni na margoran hagolapan on. Ya, bahkan anggo uhur na golap, ingat nasiam ma, lang adong otik pe hagoluhan ibagas uhurni. Na dong adalah domdom, latei, teal, elat. Ganup sagala na golap ai, ai ibagas uhurni, haganupan ai pasti akan berakhir dengan, ya, kehancuran. Age praktekkon hita ge. Suba ham lalap jolom-jolom ham domdom. Kebencian, kemarahan, itu tanpa diperintah pun akan menghancurkan hidupmu dan keluargamu. Halani ai do memang maningon torang do ham maruhur. Ibagas na mandalani goluh on, masalah boleh aja ada. Gak ada manusia yang gak punya masalah di muka bumi ini. Haganupan dong be do masalahni. Tapi iajari do hita mangkatahon, mata hatimu harus terang, ase ibotoh ham mandalani goluh on dengan jelas. Amin. Dan supaya kamu mengerti, Allah itu adalah Allah yang sangat mengasihimu. Bahkan domma isobut nokkan ai bani teksta, Dia rela mati supaya kita hidup. Dan Dia bangkit, bukan hanya bangkit dalam arti, ya, puho bani tanoman ai, tapi isi ni kebangkitan adalah supaya umatnya pun bangkit. Maka kita katakan, karena Dia bangkit, maka kita hidup. Begitu ya. Halani nini, anggo lang puho Jesus ai, na lang do ganup ambilan on. Karena kebangkitannya adalah sebuah kehidupan yang baru. Kehidupan yang baru ai ma sonari na ipraktekkon hita. Manggoluh ibagas torang ni uhur, anjaha totap ibagas pimpinan Roh Hikmat, yaitu Tonduy ni Naibata. Halani ai, goluhta on, anggo isobut use nini, hidup menjadi putih ketika kita memberi diri untuk dibentuk oleh Kristus. Jadi on ma panorang ni hubanta, anggo holong ni Tuhan ai domma ipadas hubanta dengan segala caranya. Sonari hita ma alamatni ai. Anggo isobut ijai hidup menjadi putih, maksudnya apa putih? Pansing. Ase ulang dos be hita pakon dunia on. Anggo ambilanta nari Minggu ai nini, jangan hidup lagi dalam kepalsuan. Lang ai do, nihatahon nabi-nabi pun palsu. Kan ai do? Apalagi terakhir on bahat tumang kata palsu on. Marak di Indonesia ini. Tah apa pentingnya palsu itu, ya kan? Yang ijazah palsu lah. Yang cinta palsu lah. Bahat tumang kepalsuan. Ya, untuk apa sih kepalsuan itu? Gak ada gunanya. Soal na margoran ijazah palsu ai, ada Tuhan yang lebih tahu. Itu bisa dipolemikkan dengan berbagai cara, cara berpikir. Tapi itu bukan satu hal yang, ya, bisa saja terjadi, bisa. Tapi na isobut ijon adalah maningon putih do hita, halani domma hita sihol. Nini, ai do halani parnaek ni Jesus sadari on, laho pasirsirhon iananta do Ia, ase naek Ia hu rumah ni Bapani. Ingananta, ingananku, inganan ni ham. Nah, yakin do ham ijai dong ingananmu? Yakin do? Yakin do, Bapa? Yakin ya. Tapi kita coba lihat dulu. Karena yang masuk ke sana ternyata harus ada tiketnya. Tiketnya ada. Iya, aha ma tiketni ai? Anggo ijon isobut bani teksta on, nini nokkan ai. Ya, betapa hebat kekuatan kuasa di dalam Kristus. Dia membangkitkan, ya, Ia membangkitkan Dia, itu Allah maksudnya, dan mendudukkan Dia di sebelah kanan-Nya di sorga. Songon na isobut bani pengakuan iman kita. Hata haporsayaonta ai. Aha do ge isobut pasal matei anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon, dob konsi ai naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho maraha, manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Jadi yang dimaksud di sini adalah di tangannya Kristus itu yang telah bangkit, Dia telah mempersiapkan segala sesuatu kepada yang percaya. Nini, Ia ibangkitkan dan Dia duduk di sebelah kanan. Jadi anggo nongkan isobut naha ma gak ni gambar ni sebelah kanan on. Ini sebenarnya bukan merujuk kepada sebuah lokasi atau tempat songon parhundulta on, lang sonai. Tapi itu adalah sebuah gambaran kerajaan Allah yang mana Yesuslah sang raja yang telah menang itu. Dan hita on, ai ma sigati isobut, Jesus ai ma raja ni kuria. Ia do ulu ni kuria in. Anjaha hita gabe pagorini. Jadi nini ibagas kuasa ni Jesus domma ipatalar hubanta ganupan. Domma homa ipasirsir ianan ni halak na dob monang. Ise do na dob monang ai? Ai ma na dob iburihi pakeanni bani daroh ni Jesus ai. Anjaha sidea ai ma na marpakean silopak. Ai do kan? Jadi anggo marpakean sibirong, lang adong ijai marpakean sibirong? Ai do tene. Na marpakean sihijau? Marpakean sikrem? Berarti anggo sonai, on do asa na marpakean sibotar. Bipo do asa, nai do maksudni. Bukan soal pakaian lahiriah, tapi na isobut na domma iburihi pakeanni marhitei ni darah Yesus, itu adalah orang yang telah ditebus. Siapa pun dia, dari suku mana pun, bahkan sampai ke ujung bumi, ketika dia mengaku percaya bahwa Yesus adalah Mesias, Sang Juru Selamat itu, dialah orang yang layak duduk di sebelah kanan Bapa di sorga. Halani ai, kenapa? Karena Dia adalah yang lebih tinggi dari segala, ya, pemerintah dan penguasa, ya. Agak kurang ini, ya. Dia adalah yang lebih tinggi. Ai do ase ihatahon bani, Bani do harajaon nagori atas pakon ni na i tanoh on. Anjaha segala kuasa, pemerintah, penguasa, semua ada di dalam tunduk di hadapan Dia. Karena Dialah yang maha tinggi. Ai do ase ihatahon hita tong bani tonggonta, Ham Bapa nami na i nagori atas. I nagori atas on ija do ai maksudni? Langit keberapa? Porini langit keberapa, domma adong halak na naik hu bulan. Ya kan, ai do. Dan lapis keberapa? Sebenarnya bukan itu. Isobut hita nagori atas ai ma karena Dia ada di atas daripada segala sesuatu. Karena Dialah yang menciptakannya. Jadi lang merujuk hubani sada lokasi. Tapi Dia adalah terkondisi, Dia di atas daripada segalanya. Dia lebih tinggi daripada semua yang ada. Ai ma Tuhanta ai. Amin. Halani ai nini, bani panorang ai holi, Dia akan menyebut setiap nama. Namaku disebut. Bani hari panorang parmasukni holi hubani rumah ni Bapa ai, Dia akan panggil setiap nama yang punya tiket. Tiketnya apa? Pakai QRIS? Tentu tidak. Pakai nomor rekening? Juga tidak. Tapi tiketnya adalah ketika engkau beriman, na porsaya anjaha tardidi, jumpahon haluahon. Beriman itu bukan kata, bukan register, daftar di gereja. Bukan. Beriman itu adalah hidupnya yang telah diberikan kepada Tuhan. Maka kalau Paulus punya teologi sola fide, sola gratia, dan sola scriptura, karena anugerah Tuhanlah aku hidup. Yes. Tapi satu lagi, jangan lupa, ketika Yakobus katakan, imanmu tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Lang manggoluh ham halani pitah kata iman. Tapi imanmu itu harus ditunjukkan dengan perbuatan hidupmu. Jadi sahali nari tene, lang ase maluah be hita, ase ihorjahon hita na madear. Tapi halani domma ijalo hita anugerah Tuhan yang telah menyelamatkan kita lewat darah penebusan Yesus itu, maka buktinya kita yang sudah diselamatkan nyata dalam hidup kita. Lang nai do, anggo isobut ke minum kopi ma hita. Jadi adong ma minum kopi kan, berarti anggo kopi kan, domma ibotoh hita aha do kopi. Anggo misalnya kopi hitam, berarti dia hitam, ada kopi pahit, adong homa lang margula, tapi anggo isobut kopi manis, matin tumang ma ai, lang nai do. Iya, artini sesuai do hatani pakon pambahenanni. Halak na porsaya taridah ibagas pambahenanni. Amin. Jadi lang sukup register. Tapi nini ai ma na mangkagoluhkon. Maka ketika kita nanti ada diantar ke kuburan, ija ihatahon, ya, mansaran ma. Paima, kan gitu ya. Sai mangihut ma hubani sagala na hinorjahonni. Age pe memang agak berbeda do otik on, ulang holi pahami hita, songon hasomanta misalnya Muslim ya. Kalau mereka kan ya ketika di liang kubur itu selalu dikatakan ada malaikat Nungkar Nangkir yang akan memberikan pengadilan di situ. Ditimbanglah sebesar apa amalnya, sebesar apa kejahatannya. Sehingga ketika amal lebih besar, maka dia ke surga. Ketika kejahatannya lebih besar, maka dia akan ke neraka api yang gak pernah padam. Sonai ma sidea memahami. Anggo hita, seng sonai be. Karena kita telah diselamatkan. Kita sudah punya tiket itu sebenarnya. Tapi maningon roh do hita. Roh on mangkorjahon na madear. Lang ai do. Porini hubere ma hubani ham tiket. Tapi kan ai to Tuhan ma panorang ni, soal waktu Tuhan yang tahu. Tapi ketika sudah ditentukan kapan datangnya, kita kan harus datang dong. Berjalan dong. Ada actionnya dong untuk sampai ke tempat itu. Ai ma goluhta sonari on. Dan ketika itu terjadi, namamu disebut, masuklah. Rosmalina Damanik hadir, masuk ma hujai. Nah, mudah-mudahan, lang mudah-mudahan tene. Amin, gitu. Lang sonai do. Tene, Bapak. Bapak Silalahi, Haloho, nini. Masuk. Bapak Porhanger, anggo ijai lang dong Porhanger. Lang kadang ijai penginjil lang sonai sebut. Tapi Bapak Sintua, nini kan. Masuk, lang nai do. Bapak bendahara pe, ganupan nini masuk ma. Tongon do masuk, hita do mambere balosni. Jadi namaku disebut itu anugerah yang terbesar. Karena ketika kita mendaftar, ai do isobut baptisan itu, meterai, aku tercatat di dalam buku kehidupan Tuhanku. Maka ketika aku akan, ya, disampaikan kepada akhirnya, namaku disebut, maka silahkan duduk di sebelah kanan. Atau juga di sebelah, sanggah ihatahon si Johannes pakon si Jakobus, ya, anggo boi nini orang tua ni inang ni kan, kalau bisa kan selama ini udah melayani mereka pontang-panting, anggo boi baen ham ma holi sidea da, sada hundul i siamunmu, sada hundul i siambiloumu, nini. Anggo ai lang urusanku, nini Jesus, kan ai do. Tapi imannya lah yang membuat dia akan duduk di mana. Amin. Nah, sukun-sukun nih. Kira-kira yakin nggak nama kita disebut? Yakin ya? Anggo sonai nini, bani on teken nari idodingkon hita tene, bahwa nini ijai kenaikan Yesus itu mengatakan, "Di rumah Bapa-Ku banyak tempat." Tersedia banyak tempat bagi orang-orang yang sungguh mengasihi Aku, yang setia sampai mati di dalam Aku. Dialah yang akan duduk di sana. Nanti coba dibaca Yohanes 14 ayat 2. Di rumah Bapa-Ku masih banyak tempat. Dan ya, ise do na mambaen ai holi hita, mandilo ai, ai ma na ijon, domma ibagas tanganku kunsi. Jadi ketika pintu nanti akan dibuka, maka terbukalah pintu kehidupan kepada setiap kita. Halani ai, on ma sonari perenungan bani panorang on, sihol ma hita laho mangkatahon. Ya, pastikan sekarang ada namaku dipanggil, disebut. Coba kalau bisa, baen ham ma ganup lobei, kita akan angkat pujian ini. KJ nomor 278. Bila sangkakala menggegap dan zaman berhenti, fajar baru yang abadi merekah, dan ketika itu dibacakan nama orang yang ditebus, dan pastikan namaku disebut. Ya. Oke, silakan kita akan kata-katanya. Tolong syairnya. Ayo kita nyanyikan. Iya. Bila nanti dibacakan nama orang tertebus, pada saat itu aku pun serta. Oke, terus. Bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, bila nama dibacakan. Terus. Pada saat itu aku pun serta. Ai ma. Yakin? Yakin ya? Bila nama dibacakan, urutan pertama, satu, dua, dan seterusnya, yang harus aku aminkan hari ini, namaku pun ada serta disebutkan di sana. Amin. Halani ai marmalas ni uhur ma hita, domma naik Tuhan Yesus laho pasirsirhon ianan ai hubanta. Halani ai, komit ma hita, jolom ham ma tiket ai, ai ma haporsayaonmu na lang anjai pudar oleh zaman ini. Tapi sai bujur ma ham ronsi matei, dob ai berehononku ma bamu sortali hagoluhan ai, dan itulah ya kemuliaan yang Tuhan berikan kepada setiap orang yang percaya. Selamat ma hubanta, nama kita disebut. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan. Domma ondos hatamu hubannami haganupan. Tongon sonai ma holongmu na ipatuduh Ham hubannami. Domma ipaluah Ham hanami humbani gomgoman ni dosa pakon hamatean. Sirsir do Ham matei, ase manggoluh hanami. Domma puho Ham, anjaha naik do Ham hu nagori atas, hu rumah ni Bapa, laho pasirsirhon ianan bani ganup halak na porsaya, halak na dob monang, halak na setia, anjaha di bani panorangni nama kami pun disebut sebagai pewaris dalam kerajaan Allah. Sonai ma malas ni uhurnami bani panorang on manjalohon hatamu. Parsimada ma tongon hanami Tuhan, bani ianan hapansingon bani rumah ni Bapa in, sebagai anak yang mewarisi kerajaan Allah, sebagai anak na totap pataridahkon habanggalonmu i tongah-tongah ni dunia on. Tugas nami ai ma, ase totap hanami setia das hubani ujungni, bujur ronsi matei, mangkagoluhkon, mandalankon hatamu ibagas haporsayaon ampa holong. Tarpuji ma goranmu Tuhan, sirsir ma hanami mangkagoluhkon ai. Ibagas idop ampa holong ni ateimu hanami martonggo. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, sihol ma hita padaskon malas ni uhurta marhitei ni na manggalang, anjaha paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih berkat Bapa, ku berterima kasih, berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Ku naikkan syukurku buat hari yang Kau beri, tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu. Besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu. Besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Besar setia-Mu, besar setia-Mu, besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haganupan pasu-pasu na dob ondos hubannami. Ibere Ham do hape panorang laho pajumpah pakon Ham, anjaha mangondoskon galangan hu Bamu. Sai jalo Ham ma galangan nami on, gabe hitei nami mangakuhon paboa pitah na humbamu do hagoluhan nami. Porsaya do homa hanami Tuhan, na totap do ipasu-pasu Ham hanami bani haganupan goluh nami, anjaha mangelek ma hanami hu Bamu, ase totap ma bahen Ham hanami on gabe parhiteian ni pasu-pasu na humbamu hubani hasoman nami. Jalo Ham ma tonggo pakon galangan nami on, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Dodingkon hita ganup bineremu in tonduy pakon angkul-angkul. Ganup bineremu in tonduy pakon angkul-angkul. Hita haganupan kuria na hinaholongan, gabe panotap ma in banta ibagas goluhta, anjaha hatahon hita ma pengakuanta. Haganupan bapa. Naibata do dolog batu parlinggotan bangku, seng mabiar ahu. Tongon, inang. Naibata Jahowa do dolog batu ampa batar-batar bangku, seng anjai gobir ahu. Haganupan niombah. Sondahi Ham ma rara nami, ase ulang tarjiris hanami bani goluh, tapi totap marpangarapan hu Bamu. Ajari Ham ma hanami, pataridahkon buah-buah hadearon bani goluh nami. Gabe halongangan ma bani hasoman, puji-pujian hu Bamu, gok hahormaton ma ahu sadokah goluhku. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang bobai Ham hanami hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon ampa hasangapon sadokah ni dokah ni. Laho ma hanima hu sab dunia on. Ambilankon hanima ma ambilan na madear in bani sagala na tinompa. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Amin. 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 Shalom hubanta haganupan. Horas. Iya, salam banta haganupan, puji Tuhan, ibadahta bani sadari on 29 Mei 2025 bani peringatan pardingatan parnaik ni Tuhanta Jesus Kristus domma terlaksana ibagas na dear. Tugah-tugah hubanta sebagai tambahan tugah-tugah nongkan ai, domu bani parujung goluh ni Bapak Sintua Emeritus Saman Girsang, songon na dob ipatugah, hita haganupan adongkononta do ibadah pangapohon bani pukul 17 WIB atau jam 5 holi sore i rumah duka UKI. Hubanta haganupan jemaat Cililitan, ase roh ma hita bani ibadah pangapohon ai. Sonai ma, Tuhan ma mamasu-masu pargoluhanta. Horas ma. kita bekerja, mewartakan kasih Tuhan yang mesra. Bila dunia berakhir dan tugasku selesai, nun di rumah Tuhan aku pun serta. Everybody say, bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, bila nama dibacakan. Pada saat itu aku pun serta. Bila nama dibacakan, bila nama dibacakan,